Доруобай, чэгиэн олоҕу олоруу биир төрүөтэ аһылыкка. Ыарыы, дьаҥ эн олоҕун устатын тухары тугу аһаабыккыттан саҕаланар диэн этэллэр. Бүгүн биһиги сөптөөхтүк аһааһын туһунан кэстэбит. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Доруобай буолуоххун баҕарар буоллаххына сымсах аһылыгынан аһаа диэн диетологтар этэллэр эбит. Бүгүн биһиги сөптөөхтүк аһааһын быраабылаларын туһунан кэпсэтиэхпит. Экспертпыт биологическай наука кандидата Евгения Ивановна Семенова буолар. Евгения Ивановна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бастан туран көрөөччүлэрбитин кытта бэйэҕин кытта билиһиннэрэн кэбис. Университекка бастаан үлэлээбитим сүүрбэ сыл онно ис хоойу үөрэтэр проблемный лаборатория баарытан үлэлээбитим. Фактическое питание диэни үөрэппитим, хаанынан дьарыгырбытым. Онтон 2005-кэ Янция Якутский научный центр диэҥҥэ кэлбитим. Онно үлэлии сылдьан спортсменнарга хааннарын үөрэтэн кандидатскайбын көмүскээбитим. Тоннук. Евгений Иванович, дьэ, бүгүн кэпсэтиини мин олус күүппүтүм, интэриэһинэй буолар буолуохтаах, элбэҕи билиэхтээхпит. Дьэ, бастан туран, дьэ, туох быраабылалар баалларый сөптөөх ааһыҥҥа? Учуонайдар буоллаҕынан элбэх аан дойду дьон аһылыгын үөрэтэн-үөрэтэн бараннар алта быраабыла золотой стандарт диэн оҥорбуттар. Дьол тугуй диэн. Бастакытынан ыстыахтааххын. Эн ыстааҥҥын ас амтанын билиэхтээххин. Хайдах амтаннааҕый диэн. Тоҕо ыстыыбын? Ыстаатаххынан төбөҕөр сигнал барар. Бу киһи аһаан эрэр диэн. Хэп ол аһыыргар буолла наһаа элбэх ферменнэр эҥин кыттыһаллар, үлэлииллэр. Онно бэлэм буоларыгар мэйиҥ сигналларын бэлэмнэнэллэригэр сигнал ыытарыгар эн олуһун ыстыахтааххын. Углевод курдук астар сразу бу айаххар уже хаҥыр иҥэн бараннар ыстыыр кэмҥэр. Аһыаҥ иннинэ буоллаҕынан сүүрбэ отут мүнүүтэ иһигэр уу иһэҕин. Аа-дьиэ бытааннык биир стакан ууну. Аһыам иннинэ. Аһыаҥ иннинэ. Халахай үөскүүр. Куртаххар. Ол онтубутун ыытабыт. Уонна куртаххын бэлэмниигин. Аһа, куртаҕыҥ ол бил кислотата үлэлээн барарыгар диэн. Аһыы олороҥҥун эн уу испэккин, ол оннугар буоллаҕынан чэйгин иһиэххин сөп. Онтуҥ еда. Это не вода. Сөп. Любой убаҕас. Уу буолбатах. Уу диэн уу, аттарыҥ буолла барыта аһылыкка киирсэллэр. Онон буоллаҕынан аһыыр кэмгэр ол аһылыгынан аһыаххын сөп. Икки чаас буоламмар эмиэ уһуйаҕын. Тоҕо диэтэххинэн, куртааҕын билбиччиҥ ода өрөмө өксүннэрэн хайаан суоптаан хайаан ол идьиритэн, механически идьиритэн баран очоҕоскор түһэриэн наада. Онно көмө. Курдук эмиэ оннук иһэҕин. Хоннук аһыыһыртаххытынан куртааҕыҥ ис хоойуҥ доруобай буолар. Онтон буоллаҕына иккис быраабылаҥ буолла туох? Эн бэйэҥ үөскээбит дойдуҥ аһылыгын аһыахтааххын. Эптэ бу эн сиргэр, уоккар бэйэҥ уугун иһиэхтээххин эҥин диэн дии. Вот ол Ол быыһыгар этин аһарабыт, ханна эрэ эн бардыҥ, бэйэҥ уугун илдьэ барыахтааххын, хотя бы полтора литра ууну. Хэп, уонна ынтах тиийэн бараҥҥын аа-дьиэ ол бэ ол бэлэм ол ыннарааҥҥы ууга эн бэйэҥ уугуттан аҕыйах да хаапыланы куттаххынан эн бэйэҥ ууҥ информациятын ол ылан эбиэр. Оччо сыыйа көһүөхтээхпин да? Эн бэйэҥ дойдуҥ ол эн көһөн барбаккын мы временно бараҕын буолла. Улуһун буоллаҕына стресс буолбатын наадатыгар эн ол бэйэҥ уугун илдьэ сылдьыахтаах. Оччотугар көһөн барар дьоннор доруобуйаларыгар ас өттүнэн төһө охсунулуохтарын сөбүй? Ол көһөн дьоннорго буоллаҕынан адаптация обычно 5 сыл барар диэн. Олуһун буоллаҕынан Аа-дьиэ бастаан бэйэҥ аскын аһаан баран постепенно хыыйа-хыыйа ол дойду аһылыгар аа-дьиэ көһүөхтээххин. Тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ кэлбит дьоннор биһи аспытыгар аа-дьиэ көһөллөр. Көспөтөххүнэн ырыгылларыаххын өп стресс. Тоҕо диэтэххинэн тыһыынча сылларынан бу хайдыы барарыгар киһи буоллаҕына тупсарын онтугар мөлтөөтө. Элбэх баҕайы балыыһалар аһылын да аһылын, аһылын да аһылын. Тоҕо? Тоҕо диэтэххинэн, тыһыынча сылларынан хайдах аһаабытын информацията бэйэҥ эккирһииҥҥэр сылдьар, Организмың нэһиэлэ геннай информацията 0,5% уларыйбыт. Ол тыһынча сыллааҥы киһи билиҥҥи киһи тэҥмит. Просто цивилизация урут барар. Биһи онно түптүргэн уларыйбаппыт. Ол уһун боллаҕынан ол традиционнай төрүккэ аскын тутуга сылдьыахтаахын. Үс быраабыла тем буолла рафинированнай аһылыга аһыахтаахын. Онно туох кирсэрий? Рафинированнай аһылык барыта буоллаҕынан ити бичиэнньэлэриҥ, кэмпиэттэриҥ, мороженайыҥ итинник аһылыктар. Обработкаланан оҥоһуллубут аһылыктар. Эп киһи онтон төрдүс быраабылам буолла киһи буоллаанан туох оҥоһуллубатах аһылыгы аһыахтаах диэн. Эп уонна ферментированный, ол ферментированный диэҥҥэ тутубу баһаалыста уорат кефир кииссэр үрүҥ ас ол ол же быыппахпыт ол же кымыспыт уонна буоллаанан квашеная капуста тэһитинниктэр киирсэллэр уонна буоллаҕынан киһи буолла араас өҥнөөх аһылыга ыһыахтаах диэн. Тоҕо диэтэххинэн араас өҥнөөх аһылыкка араас битэмиин, араас элеменнэр бааллар. Макро-микроэлементы диэн. Тахас сырдаҥ аһылыккар буоллаҕынан үрүҥ аһылыгы иһиэххин сөп. Үрүҥ аска буоллаҕына бары-барыта бар. Ол же белок, ол же углевод. Үрүҥ аһы биһиги учуонайдарбыт эмиэ үөрэтэллэр. Ол туһунан агротехнологическай университет профессора Людмила Елисеева биһиэхэ сүүмэх уонна үрүҥ астар тустарынан кэпсээтэ. Ону көрүөххэйиҥ. Сюмах – это мягкий сыр, якутский мягкий сыр. И его делали кислотным методом. Молоко добавляли кислую сыворотку или сорот и кипятили, это значит кислотным способом. И доводили его до кипения, и потом воду удаляли сыворотку и прессовали. И этот сыр они использовали, например, летнее время для питания сенокосчикам, ну, можно было использовать. И это тоже очень ценный получается продукт, который содержит белки и жиры. Минеральные вещества содержит. Кальций, фосфор, магний, натрий, калий. В домашних условиях можете приготовить молоко. Вот, например, можно даже обезжиренное молоко использовать. И чуть-чуть можно добавить свежей сыворотки, чтобы альбуминный творог туда, белок туда перешел. И добавить сорот или кислую сыворотку, скиснет немножко и довести до кипения. И потом прессовать. Я рекомендую всем употреблять молочный продукт. Молочный продукт, молоко содержит все 8 видов незаменимых аминокислот, которые участвуют в обмене веществ, но в организме они сами не вырабатываются. В этом ценность молока. А молоко создано природой для того, чтобы употребляли его и оставались живыми все, кто родился. И для обновления организма. Молочно-кислые бактерии, которые поступают кисломолочными напитками, они что делают? Они очищают желудочно-кишечный тракт и защищают от вредных микроорганизмов, регулируют обмен веществ, активируют ферменты, которые участвуют в обмене веществ. Постоянно должны употреблять сыры, которые богаты белками, творог тоже белками очень, это белковые продукты считаются, кисломолочные напитки, чтобы очищать желудочно-кишечный тракт и спокойно спать, как говорится, детям, употребляя молоко свежее. На ночь обычно рекомендую. Алтыс быраабыла бүтэһигэ диэн киһи буоллаҕынан наһаа ыга химтэн баран туруоһуохтаах. Куртах үлэлээбэккэ сытарыгар размеры буоллаҕынан литр аҥаара. Онтон ас киирдэ. Онно буоллаҕынан быччыҥ онон үчүгэй буккуйан наада буоллаҕа. Ыгыта хаҥастаххынан ол биир литрэ балтараа литраҕа диэри улаатар куртах даже түөрт литраҕа дылы до пупка тиийэр, кииҥҥэ дылы тиийэн. Сорохтор киэннэрэ отой астарын кыама дьоннор киэннэрэ да малого таза түһэр. Оннук уһаан, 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 кэҥээн, кэҥээн, кэҥээн. Киһи бэйэтэ улаатыннарар булаата сыһа. Киһи бэйэтэ улаатыннарар. Аха. Онон буоллаҕына эн наар маттыкын ханыахтааххын. Оннук буоллаххынан, эн буоллаҕынан бэйэҥ эккин-сииҥҥин тута сылдьаҕын, наар таалыйалаах буолаҕын, ыйааһыҥҥа, оо ыйааһыным элбээбит диэҥҥэ наадыйбаккын. Дьахтар киһи буоллаҕынан, үксэтэ буоллаҕынан глюкозата хамсыы турар диэн. Ол уһун эр киһиннээҕэр дьахтар киһи ордук элбэхтэ ыһыахтаах. Хотя бы түөттэ биэсти перекустуохтаах. Кини буоллаан настроениета үчүгэй буоллун даҕаны. Тоҕо диэтэххинэ ордук киниэхэ буоллаҕынан лимбическая система, эмоциональная система хайдыбыт мэйиитигэр. Ол иһин буоллаан кини наар уравновешенный уоскуйар состояниелаах буолуон баҕарар буоллаҕына мал элбэхтик аһыахтаах. Перекус кыра кыратык аһыахтаах. Кыра кыратык. Перекус диэн буоллаҕына бу балар киирсиэхтэрин. Биир яблоко диэбит курдук. Эбэтэр буоллаҕынан отон дуу туохтартан хирастартан иһин хии түһүөн хайыан эҥин. Сахалар эти суох сатаммаппыт, ол эрээри бу ас куртахха ыараханынан биллэр. Дьэ, ону биһи хайдах сөптөөхтүк аһыахтаахпытый? Тымныы дойдуга олорор быһыытынан эт аһылыгы иһиэхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ буолла бу балар үүммэттэр. Баҕарбыппытын да иһин буоллаа дии. Хаха киһитэ буоллаҕынан кылгылаах уонна ынахтаах. Үксэтигэр буоллаҕынан уруппалы һылга этин иһиллэр. Тоҕо һылга этин ордороллоро буолуой кинилэр. Эт эт тус-туспа хылаас биэрэр эбит организмҥа. Хэп хаамай элбэх хылааһы биэрэр Һылга этэ, убаһа этэ буоллаҕына умеренный, били хитэри хайдалик бар, хителик. Хэп олуун буоллаҕынан кинилэр буоллаҕына ол ордороллор эбит, элбэх ылааһы биэрэр. Олуһун. Хэп ынаҕа этэ оттаһылааһы биэрэр, таба этэ буоллаҕынан маалы тымныы диэҥин киирсэр. Именно дьиикэй таба буолбатах, ол били дьиэҕэ иитиллибит таба. Ол иһин буоллаҕынан кыыл таба это ордук. Чоҕону биһиги араас көрүҥүттэн булан ылан сиэхтээхпит да. Наар биир ынах этин, наар биир уһатын сиэбэппит. Ото сезонно балыккын дотон хайын төһө баар хиэххин Уонна буоллаҕынан биһи балыктарбыт проходящайдар, онон буоллаҕынан сыалаах эҥин буолаллар. ВОЗ аан дойдуга саамай уһун үйэлээх уонна доруобай нациянан дьоппуоннары билинэр эбит. Онтон бу дьоппуоннар буоллаҕына биир киһи сылга 68 киилэ кэриҥэ балыгы сиир эбит дии. Кырдьык даҕаны ол ата балыктан элбэх кинилэр бэйэлэригэр доруобуйалара сөптөөх. Ото оннук витамин ылаллар буолаа дии. Аха, кинилэргэ буоллаҕынан улахан маннык кыыллар хуохтар да буоллаҕа. Бүрүн астара олорор условиялар ото олуһун мы суть того, что едим. Ол курдук ото кинилэр ол хайыылар буоллаҕа. Оччотугар оннук толкуйдаан көрдөххө киһи бэйэтин айылҕатыгар баар аһын айыахтаах. Бэйэтин айылҕатыгар баар уонна Быһыыта таһаата да оннук хайдах аһылгаһыыгын оннук быһыыланаҕын таһаалынаҕын буолла дьүһүннэнэҕин. Биһиэхэ оттон айылҕа оҕолоро диэн хоту сир дьоно сэргэтэ буолаллар. Биһиги коллегабыт Александра Хабытчарова бу күннэргэ Орто Халыма улууһугар тиийэ сылдьан Волковтар дьиэ кэргэннэригэр сыалыһар балыгы астаата. Ону көрүөххэйиҥ. Нэдиэлэҕэ иккитэ көрөбүн. Вот үс өрө төрөтө. Дьаҥҥа сыаҥааны хордоҥу үнүр биир 11 киилэлээх хордоҥ ылбытым. Маннык сордоҥ. Вот. Дэҥҥэ тууччаах, бии тууччаах той. Оны улахан алия. Үлүйэн халлаайы тиийэн үчүгэй. Сибиэ салгыҥҥа үчүгэй. Главный процесс. Сылыһар сордоҥ, сордоҥ баар. Уонна саамай оттон баар аатырар буолбут чиир диэн ааттыыллар. Антах Дьокуускай диэки биһиэхэ буолла муҥур диэн ааттыыллар уонна Аны муҥур балык баар күһүн тутар обычно. Туох тоҥуулаах сыл буолла быйыл. Аны өрүс тоҥон турар быйыл мууһа халыҥ. Мууһа халыҥ уонна өрүс ута түһэн турар. Өрүс билигин бу турар сирбитинэн чэ мууһун халыҥа метр 20 метр отут буолуохтаах. Баһылай Иванович икки сыл ылан таһаарда көрдөрдө эһиэхэ. Аны төһө даҕаны маннык мууһа халыҥ буоллар бу кыахтаах буола сылдьар. Онон төһөмө ыырыыга даҕаны улахан ыалларбата быһыылаах. Сибиэһэ салгыҥа сылдьан муоһа чарааһыгар иһин киирэр этибит, онтон быйыл муоһа халыҥ буолан мэнээххэ киирбэт. Өрүстэн таҕааран баран сибиэһэйдии аҕыйдыыбыт. Бастаан иһин тыырабыт. Онно бу быар баар, улахан быардаахт. Үрдүк сэлэлабыт. Аа, Чөркөйгө, Чөркөйгө бэлэмнии бу. Ити быһаттыыбыт. Тоҥоробут, тоҥнуусуохтаахпыт. Тоҥнуу, тоҥнуу сиибит, тоҥоробут. Сибиэһэй, сибиэһэй сыаҥаан диэн балык битэмиинэттэн ба. Сибиэһэй, сибиэһэй диэн. Төбөтө хаҕа барар. О. Бурдукка буккуйан бараммыт туохха бар. Хобордооххо бараҕын. Минньигэстик аһааҥ. Таран олороннар сэбиэһэй балыгынан аһааммыт Баһылай бултанан онон доруобай һырыттыбыт диэххэ дуу. Сыаҥаан быара, сыаҥаан тугу ухаата эҥин сүрдээх эмтээх. Сыаҥаан быара бээтинэн алтохтуох рыбы жирдээх буолла ол иһин олох ону сии сылдьабыт. Сордоҥмутун эмиэ ууттан таһаараат даҕаны аҕайдаан котлеталаан сиибит. Хордоҥнуур. Инньэ гынан оттон Забырыаха оҥорор дии. Сордоҥ сордоҥу тугун да хаалларбаппыт. Истэрин иһин маннык туох туох курдук оҥорор маннааҕылатталлара сапырыаха диэн. А так каша курдук иһин буһарабыт буккуйан. Буһарар бэйэтэ баһылай. Көрдөө үчүгэй. Ол эмиэ бүтүннүү битэмиин. Сыа балык сыата. То балык сыатын сиэн дииллэр буолбатта да. Ол эмтээх. Ол онон бэйэбит төрөөбүт бу Халыма сибиэһэй балыга сүрдээҕин туһалыыр диэн миниэнньэҕэ кэллибит иннэ туохтаах ыалдьыбаппыт туттубаппыт диэн. Киһи сааһырдар даҕаны доруобуйаны көрүнэн, айылҕаны кытта алтыһан, бу Василий Иванович курдук баччааҥҥыла балыктаан, бултаан-алтаан сылдьан доруобай буолуоххут. Кэпсэтиибитин салҕыыбыт. Евгения Ивановна, балык ханнык көрүҥэ киһиэхэ ордук туһалааҕый? Строганина. Тоҥ балык. Тоҥ балык. Тоҕо диэтэххинэн тоҥ балык буспатах буоллаа дии. Олуһун буоллаан, эрээр буоллаанан балык арааһа барыта холодный элеменнээх киһини хөрүккэтэр. Олуһун буоллаҕынан наһаа онон үлүһүйдэххинэн үс хоойуҥ мөлтүүр, ону өйдүүнү кииһиэхтээх. Ото үчүгэй буоллаҕынан отварной, тушение барыларыттан минньигэс ыһаарыламмыт Ону ыһаарыламмыт буоллаҕынан үчүгэйин үчүгэй амтаннаах буолан баран Үчүгэй амтаныгар эрэ. Эмтэнигэр эрэ. Тоҕо диэтэххинэн арыы оргуйдаҕына Акриламид диэн буоллаҕынан канцерогенное вещество үөскүүр. Ону эн буоллаҕынан ол үчүгэй амтаннаах дии-дии бииргэ иһиигин балыккын кытта. Онтуҥ буоллаҕынан Куртаххар отон хоччотуһуохтук дьай. Евгений Ивановна, онтон эти кытта чопчу ханнык астар барсалларый? Мохоруоннаах эт буһарабыт, хортуоппуйдаах эт буһарабыт, ириистээх эт буһарабыт, төһө сөптөөҕүй? Тапталлаах аһылыкпыт тугуй? Үксэтигэр хоккуой. Эт уонна хортуоска. Эппит буоллаҕына белок, хортуоскабыт буоллаҕына углевод уонна крахмал. Крахмал, онтуҥ буолла элбэх буоллаҕынан слизь, алакай сыраан оҥорон таһар. Онтуҥ буолла куртаххар мөлтөх. Уонна буоллаҕа мантыбыт углевод, углевод буоллаҕына түргэнник буһар эттээҕэр. Этиҥ буоллаҕынан углеводу икки чааһынан икки чаас, биир чаас буоламма куртахтан таххар буоллаҕынан этиҥ буоллаҕынан үс чаас, арыт түөрт чаас сытыан куртахха. Улуун хөп түбэспэттэр. Туох хөп түбэ? Диэтэххэ буоллаҕынан, онно буоллаҕына эмиэ углеводтарга били бу бастарбыт киирэллэр. Огурсу, помидор, капуста арааһа салааттар эҥин. Урут буоллаҕына, хахаҥ буоллаҕынан этин хиэн баран маны туттар. Суораты. Суораты. Мантыҥ буолла түп түргэнник сбраживает, түргэнник таһаарар. Туут курпабыт, ол хортуоскабыт, ол иристэрбит, макароннарбыт кинилэр эмиэ бу балар кытта, бу нейтральнайдар кытта бассаллар. Ол уһун буолан эн эккин бэйэҥ туспа буһаран бараҥҥын салат кытта иһиигин. Салат диэн балластное вещество, мантыҥ буоллаҕынан куртах очоҕос үлэлииригэр көмөлөһөр. Уонна манна буоллаҕынан били туохта клетчатка буолла дии. Манна буоллаа уонна били наадалаах витаминнэрбит уонна буоллаҕынан элеменнэрбит бааллар. Ол кальцийдарбыт, магнийдарбыт, натрийдарбыт эҥин олор. Вот олор били барыта тас өттүттэн киирэр. Биһиэхэ буолла организммыт ону оҥорон таһаарбат. Оччотугар ол соккуйбутун сэммит туох ыарыыга биһи тиийэбитий? Онтукун аһыыр буоллаххына онтон били брожение баран киирэн барыа дии. Ол брожение баран киирэн барда даҕаны мантыҥ буоллаҕынан аһыйан, хайаан барар куртаҕыҥ суогун аччатан киирэн барар. Уонна буоллаҕынан били брадис буолан киирэн бардан үллэн киирэн барыа дии. Оччоҕуна буоллаҕынан били куртаҕыҥ быччыҥа аһыллан, сфинктериҥ аһыллан двенадцатиперстный кишкаҕа дьэ быраҕыллан аалла хитер буспакка эрэ ол онтуҥ буоллаҕынан онно щелочной реакция реакция уларыйан аалла онтон уже буоллаҕынан били хитер буспатаҕыҥ дальше били куртаххар баран хайаан онтон дьэ били запордардарын хороҕуҥ запордуур хороҕуҥ понуостуур оннук отон барыта хайаан барар. Оччотугар аһыыр диэн барыта быраабыла уонна үөрэх курдук буолуохтаах эбит. Ото үөрэх курдук. Ото эн боллан аһыыр боллаххынан организмы үөрэтэр боллаҕа ди. Дөрөр хин бир ыарыты мөлтүүн болла ди. Евгения Иванович эйигин киһи төһө баҕар истиэх курдук ол эрээри биэриибит түмүктэнэр кэмэ тиийэн кэллэ. Түмүккэ көрөөччүлэргэ нам баҕа санааҕын тириэрдэн кэбис. Наһаа муодаҕылларбакка бэйэбит төрүкү аһылыкпытынан аһыаххайыҥ. Уонна отон бары доруобай буолуоххай. Оннук. Евгения Ивановна дьэ өссө да биһи биирибитир кэлэн ыалдьыттар, күндү көрөөччүлэр биһиги манан биэриибит түмүктэнэр күн дэлэйин кытта чэгиэн чэбдик буолуохха.